Oh, bella prova! Vai a me, zio! Oppiii! Eh! Oh, eh? Che cazzo sei? Provo! No, no, no! Io, per forza di merda, zio, ma che cazzo! Ma che cazzo, zio! Ma che poffa c'hai! Vabbè, zio, ma poca troio! No, dai! Ma stupi un po' di cazzo! Mazzio, ma che schifo, bro. Yeah, damn.